Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w pięknej restauracji Baśniowa w Gaszowicach. Dziś sam będziemy mieli nasze szlagiery Iwice, dziś sam będziemy się gościć i dziś sam przyjadą też nasi goście. I oczywiście będzie też Ewa z firmy Berger, kiero chyba już coś dobrego do nas rychtuje. Obejrzymy się pieśniczka i lecimy obejrzeć, co też to dziś ma do nas przyrychtowane, co to będziemy ważyć. Rano budzi mnie nowy staje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie, chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe doganiają mnie, stare zdjęcia już pokrył szary kurz. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam, nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Mam wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Masz tam już co narychtowane do ważenia? Dzisiaj zrobimy sobie taką zupkę na chłodne dni, wiesz? No to dobrze, bo już widzisz, listopad, druga połowa, ani się człowiek obejrzał, już od wszystkich świętych 3 tygodnie minęły i już zaś pomału idzie ku godnym świętom. Ani się obejrzycie, a będzie Adwent, Mikołaj, godni święta, Nowy Rok i zaś będzie kolejny listopad na bezrok. Wciepujesz tam co? Mięso? Żeberka wieprzowe, Aha. ziemioki, To już wiem, że to będzie dobre. Jak będą żeberka wieprzowe, nie ma siły, żeby nie było dobre. kapusta kiszona, boczek zeskwarzony, Ja. liść laurowy i ziele angielskie. Ziele angielskie jest fest dobre. Ziele angielskie, jakbyście chcieli, to możecie się rychtyk używać zamiast korzynio, czyli zamiast pieprzu. I ziele angielski jest zdrowsze jak korzyni, czyli jak pieprz, bo działo przeciwzdęciowo. Jak kogo beczkuje, jak kto ma problemy, to ziele angielskie mu pomogą. Tuż do takiej zupy jak znot. Korzenia my też trochę dali, niech jest pikantny. Ja. No i gotujemy. Ważymy, przykrywamy i zaglądamy na pieśniczka. Uśmiech jak sam anioł z nieba, nic mi
więcej nie potrzeba. Tracę głowę, wszystkie zmysły. Wskoczył za nią bym do Wisły. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna, swym urokiem nie uwiodła. Zamiast uśmiech mi na sroga, życie wspólne, trudna droga. Z nimfy nic nie pozostało, duszy wcale nie jest mało. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna, swym urokiem nie uwiodła. Buzia już nie taka miła, może tylko mi się śniła. Gdzie włos, długi szyk i gracja? Znowu trwała ondulacja. Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna, swym urokiem nie uwiodła. Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Odpowiedz mi, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękna, dobra, miła twarz. Myślisz, że anioła masz? Więc cię pytam, Boże drogi, czy anioły mają rogi? Piękność niczym nimfa wodna, swym urokiem nie uwiodła. Chłop wymienił w doma instalacja elektryczna, było teściowo, go do teściowo, chcę samyno mi to jedna rzecz pomóc przytrzymać. Idźcie samyno za ten kabel, nie za ten drat. Ona to chyciła, pado i co? No go do nic, czym cię no przez chwilę czujecie, co? No go do no nic nie czuja. Dobrze, czyli 230 jest w tym drugim drucie. Powiedz mi, masz to fertik? Mam to fertikdowy talerz. Słuchaj, jak tyś taki talerz narychtowała, to ja by ci powiedział, wiesz, takim talerzem to z jednego gorca to ty byś pół karczmi piwnej obleciała. Ale doczekaj, bo ja był mądrzejszy, ja coś przyrychtował. Ja ci dam mądrzejszy zaro. Ja ci zaraz pokorza. A co byś nie padała, że będzie za mało, to przyrychtował 2. to Obejrzyj. Tam jest sam podstaw jeden. O, to mi możesz ja. Taki coś to mi nakładaj, wiesz? To je fajne.
Wiesz, jaki to jest gorki, jak to palce No, parzy, widzę właśnie. ale rychtyk to fajnie wygląda. Taki coś się możecie przyrychtować właśnie na takie chłodne dni, a my zaglądamy na pieśniczka i lecimy do naszego gościa. Czy pamiętasz ten piękny mój, kiej na spacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Tyś czekała, co powiem ją, a ja myślą, jak piękno żeś je. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. Wroz powiedziałaś, że wszystkim jeją, i pytałaś, co w mym sercu je. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Przyjdź zaś ku mnie i będzie mój, zaś za ręce wartko chyć mnie. Taki ważny byda zaś ją, boś ty moja nazowdy je. Czy pamiętasz ten piękny mój, kiej na spacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty.
I są już z nami nasi goście, zespół Betiber, czyli Beata? I Bernard. Beata i Bernard z zespołu Betiber. Ja myślę, że wy kojarzycie Bernarda z zespołem Wichajster, bo zespół Wichajster też sztyjc nagrywo i ty tam sztyjc grosz. Ja całki czas się tworzył piosenki, całki czas grom i prymy do przodu. Ale założył żeś też nowy zespół Ja. i z tym nowym zespołem dzisiaj żeś jest w Szlagierach i Wicach. Założyłem nowy zespół, bo też fajnie jak na scenie się nie tylko stoi ze swoim kolegą, kamratem, ale też fajnie jakoś fajną frelka też jest na scenie. To też cieszy oko i się podoba ludziom. No i to ci się udało i powiedz, jakie macie plany i zamiary? Plany i zamiary. Po pierwsze płyta. I już robimy, jakby to powiedzieć, małe krocki, które przykludzą nas do tej płyty. Zacznijmy od pierwszego singla, piosenka Czy będziesz ze mną. I dali się tworzyć cały czas muzyka. Wczoraj byliśmy w studiu, przedwczoraj. Praktycznie całki czas siedzimy w studiu u naszego kolegi Krzysia Procka, który on jest również częścią naszego zespołu. Którego pozdrawiamy, bo nie mógł dzisiaj przyjechać. Jazdy, bo zdaje naprawko. Wreszcie się synek. To też, bo ja Krzysia Procka już znam prawie 10 lat i zawsze Krzysiek Procek miał taki problem, że po niego wszędzie trzeba było jechać, albo ktoś musiał przywieźć. I powiem szczerze, wam widzom też, ja Krzysia Procka już chyba ze 4 razy zaprosił do programu, a on nigdy nie przyjechał, bo nigdy go nie miał kto przywieźć, a on mieszka furt za Tarnowskimi Górami, no to do Rybnika ma trochę jazdy. Piechty by na pewno nie przyszedł, ale ja mam z kuli tego właśnie propozycję. Ja. My mamy pieśniczka, kiedyś my nagrali razem z Krzyśkiem Prockiem, to tylko SMS. Tam jest Krzysiek Procek, teraz ta pieśniczka się pozaglądamy i to tak choby Krzysiek był z nami. Zaglądamy na pieśniczka, a główna rola gro Krzysiek Procek. Widziałeś znowu długie nogi i taki piękny wielki dekolt. Musiałeś szybko zjechać z drogi, aby nie dostać coś do głowy. I ten telefon komórkowy na biodrach wisi sobie tak jak niby nic. I zaś dostałeś myśl do głowy, że wyśla tobie SMS. To tylko SMS, taki krótki tekst, łączy serca dwa. To tylko SMS, tak niewinną rzecz, szczęście może nam da. To tylko SMS, taki krótki tekst, łączy serca dwa. To tylko SMS, tak niewinną rzecz, szczęście może nam da. I tak oboje do poranka piszemy wspólnie SMS. Zaś umówiemy się na randka, co będzie dalej, kto to wie. To wszystko sprawia ten jej urok. Na biodrach wisi piękno, mało taką rzecz. I zaś dostałeś myśl do głowy, że wyśla tobie SMS. To tylko SMS, taki krótki tekst, łączy serca dwa. To tylko SMS, tak niewinną rzecz, szczęście może nam da. To tylko SMS, taki krótki tekst, łączy serca dwa. To tylko SMS, tak niewinną rzecz, szczęście może
To tylko SMS, czyli pieśniczka Krzyśka Procka. Krzysiek duchem z nami, fizycznie zdobył prawo jazdy. Życzymy mu powodzenia. Krzysiek wam robi aranże, ja? Ja, Krzysiu nam robi aranże. Najczęściej to też tak wygląda, że ja w domu już robię jakiś szkielet tej piosenki, czy na gitarze, czy też tam na komputerze. I na szczęście mamy ten internet i mogę to wysyłać, nie? I on dziennie już coś ma, już ma ta baza i potem już jedzie z tym dalej. Bardzo dobrze. Ale chciałem jeszcze wrócić do jakby pierwotnego zespołu Wichajster i do płyty. Kaj wyjście też są, zaraz się będziemy o tym szerzej gadać. Tu na tej płycie jest pieśniczka zespołu Wichajster, pieśniczka, która się nazywa Rumba. Ja. Rumba na płycie Szlagiery listy szlagierów. Ta płyta oczywiście możecie u nas wygrać w liście szlagierów po śląsku, a jakby się komu nie udało wygrać, to może się ją kupić. Może się ją kupić w naszym sklepiku internetowym na stronie www.listaszlagierów.pl albo normalnie przyjechać do normalnego sklepu, czyli do Szkolaka, do Rybnika na Kościelno. W Szkolaku w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5 wielki srogi sztand ze śląskimi szlagierami. Tam ta płyta i wszystkie inne płyty, 100 płyt tam jest do wyboru. A jak kto nimo po drodze do Rybnika, to niech do nas dzwoni. Sam widzicie na dole ekranu numer telefonu 789 099 111. Dzwońcie do nas 789 099 111. Możecie się kupić płyty, zamówić u nas. I właśnie o tej płycie chcę powiedzieć, bo ta pieśniczka Rumba to jest pieśniczka, która, powiem szczerze, dość cieszy się powodzeniem na naszej liście. Myślę, że się teraz obejrzymy, zaraz się o tym trochę więcej pogodomy. Ja. I zdrowia ci dziołcha, rumbara, rumba! Tam dararira rumba, rumba, tam dararira rura. Dam dararira rumba, rumba, dam dararira rura. Każdy wie, co zymiek jest możliwy, każdy wie. Żadny wie, ja nie odpuszcza nigdy żadny wie. Ja siedzi asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht, dziś każda felka wum powie. Co ze mną je full na fest, ja siedzi asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht, dziś każda felka wum powie. Co ze mną je full na fest, ty droga z tobą dziołcha. Dam dararira rumba, i rumba, dam dararira rura. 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 Dziołcha wy, kiedy ruszać pięknie, jestem sam avec. Gryf no fest, napięto gorko w tańcu chcą mieć. Ja siedzi asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht, dziś każda frelka wum powie. Co ze mną je full na fest, ja siedzi asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht, dziś każda frelka wum powie. Co ze mną je full na fest, zdrowia z tobą dziołcha. Bam dararira rumba, i rumba, dam dararira rura. Dam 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 dararira rumba, i rumba, dam dararira rura. Ja!
Rumba. Jak się kto dobrze przyjrzał, to cię tam już w tej pieśniczce zespołu Wichajster widział, boś ty tam tańcowała. Dokładnie tak, dokładnie tak. Pewnego dnia zadzwonił do mnie Bernard, zaprosił mnie do udziału właśnie w tym projekcie, powiedział, że poszukuje tancerki do klipu. Oczywiście bardzo chętnie się zgodziłam i w ten sposób właśnie poznaliśmy się. No i tam zaczęliśmy rozmawiać na ten temat, że ja również śpiewam i tak dalej i jakieś takie pierwsze pomysły powstały, że może by się udało kiedyś jakieś chórki nagrać do zespołu albo może jakiś wspólny projekt, co było tak na początku. No to widzisz, tyś pierwsze zadzwonił po tym, żeście się poznali, to dzwonisz po cudzych dziołchach, rozumiesz? Ale co miałem zrobić, no? No ja nie dzwonić. No musiałem, no szukałem jakiejś fajnej takiej frelki i się cieszę się, że nie tylko jest bardzo piękną kobietą, ale inteligentną, mądrą i bardzo uzdolnioną. No I po reklamie. Dobra, wiemy jak było, wiemy, że jak to się wszystko zaczęło. Pieśniczka Rumba, Beata zatańcowała, założyliście nowy zespół. Wiem, że na świeżo macie gotowy klip. Jaki nosi tytuł? Piosenka nosi tytuł Czy będziesz ze mną? Jest to piosenka po śląsku, tak genau, tak blank po śląsku. Po naszemu. Po naszemu. Beata, muszę tutaj powiedzieć, jej matka Godo, ze Śląska jest matka, wiadomo, Godo, ale Beata na co dzień nie Godo, ale Golka znowu. I tutaj miała takie nowe zadanie, że musiała w tej piosence zacząć śpiewać Goda musiała, nie? Po naszemu. I muszę powiedzieć, że może ona powie, Beata, jak ci to w ogóle wyszło? To było dla mnie nowe wyzwanie na pewno. No, starałam się bardzo, no, zresztą Państwo za chwileczkę może ocenią sami, jak mi to wyszło. No, starałam się, Bernard rozpisał mi wszystko fonetycznie, jak to powinno brzmieć odpowiednio. Było kilka prób, no ale myślę, że podołałam zadaniu. Myślę, że będzie się Państwu podobać. To teroski rychtyk na świeżo. Absolutno premiera. Absolutno premiera pieśniczki zespołu Betiber. Czy będziesz ze mną? Czy będziesz ze mną durch, kiej stonie ronek? Czy będziesz ze mną durch, kiej księżyc stonie? Zaś znojda droga ta do twego serca, kiero prowadzi raj, przyjściu naszego zaś. Szczodry nie kochał bardziej ciebie, jak ją. Aniołem jeżeś kery w głowie, dusz mój. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wyjrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wyjrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz ze mną durch, kiedy stonie ronek? Czy będziesz ze mną durch, kiedy księżyc stonie? Zaś znojda droga ta do twego serca, kiero prowadzi raj, szczęścia naszego zaś. Szczodry nie kochał bardziej ciebie, jak ją. Aniołem jeżeś kery w głowie, dusz mój. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wyjrza bez szyba,
obejrzacie zaś choby bez kila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do dół? Czy będziesz przy mnie, ciebie duszko chuj? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrzacie zaś choby bez kila. Kaj był kręcony ten teledysk? Teledysk był kręcony na zamku w Mosznej. Jest to przepiękne miejsce. Jest to uroczy pałacyk, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Piękne ogrody, piękne fontanny. No, bajkowe, po prostu bajkowe. Jak z Disneya, że tak powiem. No, po dokładnie prostu coś wygląda pięknego. jak No. Jak to mówią, że niektóre te rzeczy, co tu zostały po tych Ślązaków pierwszej, wydają mi się bardziej wartościowe niż te, które są w innych częściach Polski. Uważam, że no, my tutaj na Śląsku zresztą mamy tyle pięknych zamków, zameczków, że Kraków do mnie to jest troszeczkę, nie chcę nikogo urazić, przereklamowany. No to jest prawda, że jest dużo pięknych miejsc i są też nietypowe rzeczy, tak jak my mamy na przykład nietypowo pieśniczka właśnie na tej naszej płycie Szlagiery, listy szlagierów. Ta nietypowo pieśniczka to jest pieśniczka zespołu De Facto. Myślę, że się ją teraz obejrzymy. Kokot Loto, a w jakim składzie to zespół De Facto śpiewo, to zaraz się przekonacie. Po placu Kokot Loto Skowodzień, tuż bierz się do roboty, nie cień. Po placu Kokot Loto spryga zmyś, sąsiad wnerwiony ryczy i oto syn. Àtìtì débi àṣẹǹdẹ gbogbo èèyàn ẹ jẹ́ ká mú jọjọ. Sołki Śląski, jeden plac, na tym placu my gumy turszy zowizu. Po naszemu joje as to jest szpas, a bo prawda to Elia, Eli wsi co wiesz. Po placu Kokot Loto Skowodzień, tuż bierz się do roboty, nie cień. Po placu Kokot Loto spryga zmyś, sąsiad wnerwiony ryczy i oto syn. Czarny plac ci ma fest, ktoś po cichu gro, wejrzyj się, góry śpią. Kokot Loto, nie leć trap, idziesz tram, dziś do raje stoć, słuchaj mnie gipko zaś, będzie dzień. Po placu Kokot Loto Skowodzień, tuż bierz się do roboty, nie cień. Po placu Kokot Loto spryga zmyś, sąsiad wnerwiony ryczy i oto syn. Po placu Kokot Loto Skowodzień, tuż bierz się do roboty, nie cień. Po placu Kokot Loto spryga zmyś, sąsiad wnerwiony ryczy i oto syn. Simon
representing Ninja. Everybody, everybody, come on, let's go! Po placu Kokotloto z Toworzyn, pozbierz się do roboty, nie bierz lin. Po placu Kokotloto sprykaslisz, sąsiad nerwione rycie jodozyn. Everybody! Po placu Kokotloto z Toworzyn, pozbierz się do roboty, nie bierz lin. Po placu Kokotloto sprykaslisz, sąsiad nerwione rycie jodozyn. Po placu Kokotloto z Toworzyn, uśmiech się do roboty, nie bierz lin. Po placu Kokotloto sprykaslisz, sąsiad wnerwiony ryczy i oto syn. Po placu Kokotloto. Jakie macie najbliższe plany? No bo tak, klip nakręcony, to teraz by się przydało jeszcze co zrobić? Co zrobić? Najbliższe plany, wiadomo, już idą święta. Wczoraj kolejną my mieli sesję nagraniowa w studiu. Nagrywamy pastorałki i kilka ich będzie, a jedna jest taka, co ino ją śpiewa właśnie Beata. Naprawdę, ja się cieszę, że miałem okazję w ogóle być, jak ona to nagrywała, bo naprawdę wydaje mi się, że wyjdzie coś pięknego z tego. To dobrze, że nagrywacie, że coś się dzieje. Czy to będzie też na płycie normalnie do kupienia? Bo na pewno się ludzie będą o to pytać. Na pewno będziemy kręcili do tego klipa i nakręcimy go w warunkach studyjnych. Po prostu tak jakby z sesji, nie? Jakieś choinki, tam będą fajne, te jakieś świąteczne, takie nastrojowe rzeczy i na pewno będzie będzie do tego klip. A czy to będzie się pojawić gdzieś w mediach dalej? No, my cały czas teraz mamy taki owocny ten okres, że cały czas tworzymy, cały czas w tym studiu siedzimy, jest tyle tych piosenek, że będziemy mieli bieda, chyba mi się wydaje, wybrać, co na ta płyta wciepać. I ja ci powiem, że jak już będziecie mieli gotowy ten klip, jak będzie fertik zaroski, do nas posyłej, tak jak padał idą godni święta, za miesiąc już będzie rychtyk przed świętami, na pewno to będziemy puszczać, a twoi klipy są rychtyk fajne, nietypowe, bo oczywiście zaś otwieram ta nasza płyta szlagiery, listy szlagierów i jest też klip, który się nazywa Maszketa. Maszketa zespołu Wichajster, to co, teraz się go obejrzymy. Ja bardzo chętnie zapraszam. No to zaglądamy. Maszketa, maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba, kaj karusy z lipsami zusammen tańcują. Ura przyszło bezgrypno dzioła, weselnych bo i sztartłegi godać. Maszketa, maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko Klara Pes. W głowie szumni umia już go dać, chycają mi sztart napedrować. Maszketa, maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy dojdzie się dziołchy i karlusy, jademy zusammen razem. Rajza, rajza! Startujemy!
Baśkieta, tyć bez ciebie ogólna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Najgryfniejszo, tyć bez ciebie ogólna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dwóch takich nierobiszów się zatrudniło na grubie do roboty. Przyszli pierwszy dzień. Jeden miał wziąć łopata, to na niej napisał kartka do tego drugiego Antek. Weź ta łopata, bo ja nie wiedział, kaj ona je. Ten drugi przyszedł, dopisał, a ja jej nie widział, Francek. Ja w ogóle chciałem bardzo serdecznie zaprosić na naszego fanpage'a. Nasz zespół jest bardzo młody i chcieliśmy w jakiś sposób już być, żeby w jakiś sposób można było nas znaleźć w internecie. Dlatego założyliśmy fanpage'a na Facebooku i bardzo chętnie wszystkich zapraszam. To jest facebook.bettybear.com. Tak, jeszcze korzystając z okazji, ja chciałam pozdrowić wszystkich moich znajomych, a w szczególności dziewczyny z mojego zespołu Marakuja, ponieważ po ostatnim wywiadzie niestety nie pozdrowiłam ich i nie mogły mi tego wybaczyć, dlatego dziękuję za to, że mogę skorzystać teraz z tej okazji i je pozdrowić. No to pozdrawiamy wszystkich, fest pięknie, pozdrawiamy wszystkich naszych widzów. Jową oczywiście w Geszynku dową płyta, szlagiery, listy szlagierów. Pomału nasz dzisiejszy odcinek dobiegł końca, ale liczę, że jeszcze do nas przyjedziecie. Zawsze bardzo chętnie. To się fest radujemy. My widzimy się jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Od poniedziałku do piątku tradycyjnie propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota tygodniowy finał, podsumowanie naszej listy, a za tydzień w niedziela widzimy się zaś o 6 na wieczór, o 18 w Szlagierach i Wicach. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia.